Díomh, tá mé chun dáin léamhaniu a fáil siú san agrán seo den iris corr, so sin míon bheitheh gábhfuil san déag. Agus bhí léarad an dheas leis freisin. An tidal atá ná Leabhardhamhsa. Tugadh leabhar Gaeilge dom mo bhreithlá. An chéad chló, déag nócha haon. Chomhaois liomsa a bhí sé. Lá báistí ina dhiaidh sin, doscail mé é. Fuair mé boladh tais a bhúscail anam lúnasa in éireann. Chonaic corr-mharc na himmel, cóirnéil lúpa siar ag léithóir neamhchóireamach mógála hain. Daimsigh a leathanach tosaigh, anam agus seola an té a leis mo bhrontanas liomsa. Bhí mé fisrug fút a charach Gaeil nua. Cheadigh mé Google ilasach a lag cratlach de híal amach, clán, post, teach, tinnis, bás. Saidor, snábhí, sunrí, sirí, feardací fear farsanta ag stalás an riomhra. Bégan dom stoppa. Buint, níl agam leat seachas seo. Tá leabhar a tháinig de chealamh agus mise sa chléamháin. Me chealfanis is tú a gcónra faoin gré. Sin ar Leabhardhamhsa báis is batha. Bhreac mé manam taobh de cheansa. Ar leabhar tá muid inis in ar nanam chóirsanna.